السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديدة. في الفيديو هذه ان شاء الله راح نكملوا في لاسيري تاعنا تاع لي فيديو على لا باز دو دوني اوراكل. هذه سي لا 5e فيديو جو بونس. في الفيديو هذه ان شاء الله راح نشوفوا لي ديكسيونير دو دوني اوراكل ولا سكون ابل اون انجلي داتا ديكشنري. الوغ واش هو ان ديكسيونير دو دوني؟ Chaque base de données Oracle possède un dictionnaire de données qui représente son cœur. Bon, voilà, le dictionnaire de données représente le cœur de la base de données Oracle parce que fait des informations critiques, des informations essentielles à la base de données, à les utilisateurs, à les tables, à les table space, à les fichiers de données, etc. Fait des informations à tous les objets et toutes les composantes de la base de données. D'accord? Un dictionnaire est constitué de tables et de vues système disponibles en lecture seule qui constituent une référence sur la base de données. Bon, déjà, je suppose, c'est quoi une table et c'est quoi une vue les bases de données. Parce que là, c'est un cours de base de données avancé, donc les tables et les vues, c'est les bases de données. Mais bon, un petit rappel. Une table est baina. C'est une structure qui fait les données comme fait des colonnes et des champs. Chaque champ a un type de données. Ou fait des lignes. Il y a les données dans la table. Une vue c'est une requête sur plusieurs tables. Donc, tu as plusieurs tables. Par exemple, table consommateur, table client, table produit, table facture. Ou dire une jointure, dire une requête, tous les produits ou toutes les factures qui ont été faites sur un certain produit. Donc, ça s'appelle une vue. D'accord? Entre parenthèses, un petit rappel. Donc, le dictionnaire de données fait des tables et des vues système. Système, les tables, ce ne sont pas des tables et des vues créées par un certain utilisateur ou par un administrateur de base de données. C'est des tables et des vues système. Donc, c'est des tables et des vues prédéfinies. Ils jouent avec la base de données Oracle qui est installée. Qui est installée Oracle, qui a les tables et les vues système. Disponibles en lecture seule. C'est-à-dire, en lecture seule, et ماشي en lecture et écriture. C'est-à-dire تقدروا تقراو منهم برك ما تقدروش تكتبوا فيهم ما تقدروش تبدلوهم. Oracle le système Oracle le SGBD هو اللي يجري هاد لي طابل وهاد لي فيو هو اللي يكتب فيهم وهو اللي يقدر يبدلهم. L'utilisateur et même l'administrateur de base de données ما يقدرش يكتب في هاد لي طابل. D'accord? Qui constitue une référence sur la base de données. هاد لي طابل وهاد لي فيو ce sont une référence sur la base de données. C'est-à-dire فيهم toutes les informations de la base de données. أي حاجة تحوس عليها راح تكون في هذا لي طابل وفي هذا لي فيو. دونك راح تكون في هذا لو ديكسيونير دو دوني. داكور. كاين trois catégories ولا trois types de vues et de tables. بون دوك نسميوهم اوبجي باش نجينيراليزيو. كاين دي زوبجي لو نون تاعهم يبدا بيوزر تيري دو 8 ومن بعد حاجه. وكاين دي طابل ولا دي زوبجي يبدا اسمهم بأول تيري دو 8 ومن بعد حاجه. وكاين دي زوبجي في لو ديكسيونير هذا يبدا لو نون تاعهم بدي بي ومن بعد تيري دو 8 ومن بعد حاجه. بون في بال اونتر بارونتيز برك دي بي سي لاكرونيم تاع داتابيز ادمينستريتور. داكور. دونك les objets اللي يبدا اسمهم بيوزر décrit les objets appartenant à l'utilisateur connecté. أي vue ولا أي objet ولا أي table يبدأ اسمها بيوزر هذاك l'objet il appartient à l'utilisateur اللي راه connecté. D'accord. أي objet يبدأ اسمه all décrit les objets accessibles à l'utilisateur connecté. all اللي يبداو بيوزر هادو appartenant تسمى ils appartiennent à l'utilisateur connecté. و all هادو accessible يعني اللي يقدر يشوفهم اللي يقدر ياكسيدي لهم. دي بيا اللي يبداو بدي بيا décrit tous les objets qui peut être vu ولا autorisé pour les DBA seulement. شكون هما لي DBA؟ كما قلت لكم هما لي database administrator هما لي administrateurs de base de données. Donc هادو هما لي trois catégories d'objets في le dictionnaire de données.
il fournit des informations sur la structure physique, يعني le dictionnaire de données, il fournit des informations sur la structure physique et logique de la base de données. C'est-à-dire يعطينا des informations على l'instance ويعطينا des informations على les fichiers physiques. إذا شفيتو في une vidéo précédente حكينا على la partie logique et la partie physique. وقلنا بلي la partie logique تاع la base de données ولا تاع le SGBD هي l'instance و la partie physique هي هما les fichiers physiques, les fichiers de données, les fichiers de contrôle, les fichiers d'archives هذوك online redo logs ou archived redo logs. D'accord, 4 catégories de fichiers. Permettant, يعني le dictionnaire de données permettant de décrire la base de données et ses objets. كي نقولوا objet واش نقصدوا les tables, les vues, les index, les clusters, les triggers, les packages, etc. Le dictionnaire de données est stocké dans le table space system. إذا شفيتو قلنا le SGBD Oracle عنده par défaut deux table space system و 6aux. Le dictionnaire de données يكون في table space system, d'accord, et appartient à l'utilisateur 6. L'utilisateur هذا c'est un super utilisateur, c'est un utilisateur prédéfini, c'est un super utilisateur. وعلاش super utilisateur؟ parce que عنده accès لكلش, d'accord, يقدر يدير واش يحب في la base de données. Il est mis à jour par le serveur Oracle lors d'une commande LDD. وش معناتها LDD؟ commande LDD. LDD ça veut dire langage de définition de données. بالانجلي تلقاوها DDL, Data Definition Language. وش هو un langage de définition de données؟ Langage de définition de données, c'est tout simplement un langage, c'est tout simplement quelques requêtes اللي نكريو بيهم des objets في la base de données. Par exemple, create table. Create table هذه c'est une commande LDD puisque تكري لنا une table. Create database, create view, les vues. D'accord. Donc أي commande تكري base de données ولا تكري des objets ولا تسوبريمي des objets puisque نقدروا نسوبريميو des objets كيما نقدروا نكرييو ولا n'importe quelle requête ou la commande اللي تموديفي la structure d'un objet ولا d'une base de données. هذه c'est une commande LDD. donc حنا كي نديرو une commande LDD ونكرييو ولا نسوبريميو ولا نموديفيو des objets في le SGBD تاعنا, واش راح يصرى؟ le SGBD Oracle راح هو يموديفي هاد لي طابل et les vues تاع le dictionnaire de données باش يبقى le dictionnaire de données à jour. d'accord, باش يبقى le dictionnaire de données à jour. imaginez quelque part في le dictionnaire de données كاينه information تعطينا وش هما لي باز دوني اللي كاينين في le SGBD تاعنا. d'accord, حنا نروحو نكريو اون باز دو دوني, تما كاينه باز دوني جديده, يروح لو اس جي بي دي يزيد هذيك لانفورماسيون في وحده من لي فيو هذو ولا من لي طابل هذو. علاش؟ باش يبقى لو ديكسيونير دو دوني اوراكل اجور. من بعد يجي ان ادمينستراتور دو باز دوني ولا يوتيليزاتور واحد اخر ويدير روكات في الديكسيونير دو دوني ويقول ويدوموندي من الديكسيونير دو دوني لا ليست دي باز دو دوني. لو اس جي بي دي راح يروتورني له ولا لو ديكسيونير دو دوني راح يروتورني له لا ليست اكطويال اجور تاع لي باز دو دوني اللي كاينين. داكور, جيسبر هكا تكونوا فهمتوا لو كونسيبت. فوالا, جيسبر هكذا تكون عندكم انفورماسيون على لو ديكسيونير دو دوني اوراكل. دونك نروحو نشوفو كيلكو فيو امبورطونت في لو ديكسيونير دو دوني اوراكل. بون هذه ستون ايماج ما تبانش مليح, دونك ليماج هذه راني لقيتها سور انترنت, دونك نزوميها شويه ونشوفوها كيف فوالا. دونك اذا حبيتوا ليماج هذه نحطها لكم في لو لين تاع لا فيديو باش تشوفوها. شوفوا هادو سي جوست كالكو زيكزامبل تاع لي فيو اي طابل اللي كاينين في الديكسيونير دو دوني. لو ديكسيونير دو دوني راهو كبير بزاف وفيه بزاف لي زانفورماسيون. جو بونس اذا مانيش غلط
لو ديكسيونير دو دوني فيه 2000 اكثر من 2000 طابل اي في. مانيش حاب نخلعكم مي بزاف لي في، فيه بزاف لي في بزاف لي طابل، مي بون حنا ما نحتاجوهمش الكل. داكور ماشي اون تو لي كا اون تو لي كا نتوما واش راح ديروا كي تحتاجوا اون انفورماسيون تروحوا تشوفوا في جوجل الانفورماسيون هذه واش من طابل تكون ولا مش من في تكون، وتروحوا ديروا لوكات على لا طابل هذيك ولا لا في هذيك. داكور شوفوا نروحوا دركا باغ اكزومبل نشوفوا لي كاتيجوري تاع لي طابل لي في هذو، لي كاتيجوري دانفورماسيون اللي كاينين في لو ديكسيونير دو دوني تاعنا. كاين دي بي كرييشن يعني داتابيز كرييشن، كاين يوزرز اند ريسورسز، كاين ارمان ريكفري كاتالوج. ارمان هذا سي ريكفري مانجر، ستا نوتي اللي نديرو به لي باك اب لي ريستوراسيون تاع لي باز دوني تاعنا. كاين تي بي اس مانجمنت تيبل سبيس مانجمنت، كاين رولز اند بريفليجز، كاين كنترول فايلز، كاين ستورج بارامترز، اوديتين، rollback segments, data pump. data pump هذا c'est un outil d'importation et d'exportation de données في الاس جي بي دي اوراكل. كاين dispatchers، كاين readolog files هذو حكينا عليهم من قبل، archive de readolog files ثاني حكينا عليهم من قبل. la sécurité ça veut dire le droit d'accès la base données et aux objets تاع la base données ثاني. undo management ça veut dire كي نحبوا كي نديروا اون اكسيون باغ اكزومبل دانسيرسيون ولا سوبريسيون ومن بعد نحبوا نانوليوها نديروا اندو. دونك اوراكل زي بي دي اوراكل عنده اون تكنيك تاع اندو. كاين تونينغ هذه بور جيري لا بيرفورمانس تاع لو اس جي بي دي اوراكل. دونك هذو هما لي كاتيجوري ابي بري كالكو كاتيجوري دانفورماسيون اللي كاينين في لو ديكسيونير دو دوني تاعنا. نشوفوا باغ اكزومبل سيكوريتي هنا عندنا دو طابل ولا دو فيو. عندنا دي بي اي يوزرز وعندنا دي بي اي يوزرز ويز ديف باسورد. دي بي اي يوزرز هذو تعطينا تو لي زوتيليزاتور تاع لا باز دو دوني، و دي بي اي يوزرز ويز ديف باسورد هذه تعطينا تو لي زوتيليزاتور تاع لا باز دوني اللي عندهم ان مود باس، اللي عندهم ان مود باس ديفيني. داكور هذا اكزومبل واحد اخر باغ اكزومبل داتا بامب. كاينه لا طابل هذه ولا لا فيو هذه دي بي اي داتا بامب جوبز، كاينه هذه يوزر داتا بامب جوبز، وكاينه دي بي اي دايركتوريز باغ اكزومبل. دونك فوالا هادو هما لي كالكو زيكزامبل تاع لي طابل اي لي فيو اللي كاينين في الديكسيونير دو دوني. تحبوا تشوفوا لا ليست كومبليت تاع لي طابل اي لي فيو اللي كاينين في داتا ديكسيونيري في ديكسيونير دو دوني، تقدروا تروحوا لو سيت نتاع اوراكل. فوالا هكذا جيسبر تكونوا فهمتوا لو ديكسيونير دو دوني في لا باز دوني اوراكل. لا بروشين فيديو ان شاء الله واش راح نشوفوا لي زيديسيون تاع لو اس جي بي دي اوراكل.